Cara bikin suara Mbak Google kayak gini Follow Abu Samar untuk tutorial berikutnya. kurang dari 1 menit. Ini dia caranya. Buka aplikasi CapCutmu, lalu masukkan teks yang akan diedit dan atur sesuai selera. Lalu pilih text to speech dan atur sesuai kebutuhan kalian. Follow Abu Samranik tutorial berikutnya. Kalian bisa menggunakan suara cewek ataupun cowok atau mau dinyanyikan seperti ini. Pilih yang Indonesia untuk menggunakan bahasa Indonesia. Follow Abu Samar untuk tutorial berikutnya. Follow Abu Samar untuk tutorial berikutnya. Follow Abu Samar, Usamar. Follow Abu Samar untuk tutorial Jika berikutnya. sudah, ekspor video dan ini dia hasilnya. Follow Abu Samar untuk tutorial berikutnya. Terima kasih.